Қарағандыға Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы атынан сайлауда байқаушылар келіп, өз жұмыстарын бастап кетті. Олар британдық Стелла Мэри Хеллер және босния-герцеговиналық Синина Беркун. Халықаралық байқаушылар өңірді аралап, сайлаудың әділ ашық өтуін қадағалайтын болады. Айта кету керек, қазір облыс бойынша 803 сайлау учаскесі болса, соның 19-ы аумақтық. Сайлау орындарының барлығы толығымен материалдық-техникалық жағынан жарақталған. Байқаушылар, бақылаушылар келіп жатыр қазір. Бұлардың да қарайтыны сол сайлау заңында қателік болмау керек, бұрмалаушылық болмау керек, барлығы дұрыс өту керек.